usindiswa wamkela uYesu uKristu angene enhlizweni. Wonke ukwamkela uYesu uhambe indlela. Apha endleleni akhona ukuxelelayo bazodwana ntoni. Sibulela umama umbhukuqwa oye waligorha wayimela insindiso. Kubona igiant ke ingcilimbela. Zezangcilimbela bathi xa befika uJoshua noCaleb kwizwe likaKanana bantu abazijonga bona bazibona benicikwana kwezi giants. Kodwa uThixo iBhayibhile ithi wathi uJoshua noCaleb kwereport ezimbini enye report yathi asinakwazi uboyisa abantu. Babuya uJoshua noCaleb bathi aba bantu sizoboyisa ngokuthi usilile lisi.